Lagip, di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket nagapo kani pagayam tayo, nagpailinged itinagan nga Sheena. Ngem sakbay na, kaya't kumanpay nga iabkas ti nalaos a panagyaman ko kada kayo amin, gapo iti kanayon a panagdangdangagyo kadagiti drama nga upload tayo. Kastameten kadagiti naayat ken naanos nga nag-subscribe ditoy channel tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay mauma, ket itultuloy yo ti agdengeg ken mangtarabay kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay man ituloy nga basaan ti surat ni pagayam tayo nga Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat adumdumngeg iti programam ket naawi sakmet nga agsurat tapno inak ibinglay toy padas ko. Ket sapay kuma ta mapili yumet nga idrama. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Sheena, Manipod, probinsya ti Kawayan, Isabela. May kadwalaang atukad ti high school tinalpas ko, gaputa jakon nagtuloy pay ang nagadal, idinatay dagiti dadakkal ko. Nasapaak ang nagtrabaho, aging ga anaam-amok ni Ivan. Ket nagdan na kamin, nga uray agad adal pay laeng daytoy. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Inawat kayo ditoy. Gaputa amok nga awan sa bali at tumulong kada kayo no di siyak metlaan. Gabdiyo ko na nakanunungak ti inaramid yo. Second year college ka pa ilang Ivan ngam nakasikugkan. Di ka man laang nasyan kanyak. Di mo man laang pinanunot dagiti rigrigat ko tapno mapaadal ka laang. Kuha na nang pasensya kayon. Anyang ingarod kat nailawaan kami mat ka ni Sheena. At daditan, mantan kami ton iti anak. Kat si Kamachina, saan nga umdas arason ti kinaawa ng dagiti dadakkel mo? Tapno makiasawa kan adagos, iti tawen mo lang a 18. Adupay ko mati mabalin mo nga aramidan para iti napinpintas pa'y amasakbayam. Pasensya kayo, nanang. Amo matlaang ka diti agtrabaho iti unag ti balay. Kabisado namin dagita nanang. Nagagat ni Sheena. Saan asika ti damdamagak, Ivan? Ni Sheena? Uwan, nanang. Nasayat nga rod no kasta. Gaputa si ka amin ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y unag ti balay. Kabayatan ti panagtrabahok. Tapno adda kanan tayo kan pagadal ti asawam. Pagadalan nakpailangan ka din, nanang? Natural! Masapol amalpas mo ti kursom. Iti kasta, makatrabaho ka kat mabiyag mo to ti pamilyam. Umay kan, Miko. Agmeriendatan, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, thank you, Sheena. Oy, ato iti Diyos kan sandwich. Pasensya ka lakuman iti tsurak, Nagadungan ng tilinabaak, naglinisak pa'y dito'y balay. Isojak pa'y nakadigos. Jak pa'y na ornos ti bagi. Ay naman ti parikot iti day ta kanyak, friend. Ala, kasla nagadungag pa iso ti pakakumikumam dito'y balay yon. Katuan, siyak amin ti mga asikaso dito'y balay. Adang amin trabaho ni nanang. Kan agad adal mo't ni Ivan. Sa bagay, talaga ang kasta ti may sa pamilya. Kasapulan ti panagtitinulong para itinapinta sa masakbayan. Ay friend, saan ka kadi marigatan? Medyo marigatan akmat friend. Ngamno kasi dyan mariknak ti banog ko, agi nanaakpay. Sakon tumanan ituloy no makainanaak. Ay, flang. Gusto ti aramiden, friend. Nangruna kat juntis ka. Di ko nagbambanog. Amom, friend. Kasla din nakpailang maaklom ni Nana Linda para ka ni Ivan. Ay na, rumbang lang nga awatan ni Nana Linda. Siyempre, nasaktan siya. Gapo iti panangasawa ni Ivan ang nasapa. Nangruna kat agad adal pa'y. Mamati ang maaklom na kanto. Kaanong tupay ngay? Amumat nga ulila akon.
Iso nga, kailiw ko ti pamatag ti maysa nga ina. Ay na, basta pagtali na edam ti kinagagan. Kan kinasingpet mo kas manugang ni Nana Linda. Tungpalam dagiti bagana. Kas matlang iti panang tungpal mo iti day dinanang mo, idi addapay dito'y abiyag. Itatanagpas nga yan ni Sheena. Rumbang lang nga mas igaad mo pa iti agadal para iti masakbayan to ti anak yo. Mawatam, Ivan. Wala nang. Isumiter aramida. Ipalpalagip ko laang. Saan mo ko man asayangan ti may kadwa agundaway nga inted ko kan ka. Kat si kamat, Sheena. Rumbang na lang nga adalam anaimbag ti panangaywan iti anak yo. Dayta nga ron ti parikot nanang. Diyak ngamin ammo no kasano ti husto panagaw awir iti ubing. Halala. Sige, tay surok ka. Ngam kasapulam ti agbalin anatulnog kanyak. Tapno mabibiit mo amasuro dagiti ibagak ka. Una nang, agyaman unay kada kayo. Agawit ka din, Ivan? Uwan, Chris. Apay ka di. Aday ayam iti basketball ita, bro. Sana makaumay ni Joel. Amang ano kaya't mo ti sumuro tapno makompleto ti team. Basketball ko nan? Sana balitawan mo't klase tayo ti bigat. Uy, siga manipod na nga sa awakan. Saan ka na sumursurot ka na kami? Uwan niya, umay ka. Tapno makaliwak sa'y kamat. Sige, bro. I-text ko pa ni Sheena. Saan, bro? Amang ano di na kami palubusan ni Commander. Adto'y tigat-gatangon balasang ko. Agyaman tata. Nay, kasla na o nagtipang panunutom Sheena. Apay nagapa kayo iti asawam. Saan mo tata? Ngam, Jack ilibak. Isungarod ti parikot ko. Ay, kanayon ko makita ni Ivan na makikuykuyog iti grupo dayjay a Chris. Ay, sana rumbang makikuykuyog iti dayjay a tao. Sana nasayat nga impluwensya ken kwa na dagijay. Day takit nga ron tata Dante. Ti parikot ita, katno kasanok abagbagaan. Amangan ngamin noong tanak ni Ivan. Ken may sapay. Amangan numangag na kami ni Nanang Linda. Ay, amok ni Linda balasang ko. Nasingpet dayjay. Man nakaawat a tao. Rumbang lang ay bagam ken kwa na ano anya ti parikot yung agasawa. Iti kasta matulungan na kayo. Kasapulan nyo pa'y lang ti panarabay dagiti dadakkel nyo. Gaputa ubing kayo pa'y. Iso saan arumbang abukudam ti parikot mo. Nag-cute ti anak mo! Siyempre man imala iti inana. Ala, bungis-ngis nga ubing, oh! Wan nga ron. Iso tiliwliw mo kastoy anabanuga kan malmaldayak. Malitinay ka? Apay, aging ka kadiita kat saan kayo upay nga okay? Kanina na Linda? Saan agay ta, friend? Kinapudno na? Okay na okay kamin kaninanang. Kanayon to pa yung ti panagsarita mi. Anya nga ron ti ko nam apaglidayam. Ni Ivan ti parikot ko ita. Apay, ada babae na? Ay na, iti da ita kinapintas mo. Maaramid na ka di ti mangisukat ken ka? Awan babae na, friend. Ngamkit di. Nabarkada. Os, ganun? Kanayon ang marabyan nga agawin. Anya nga iti aramiden da kadagiti barkada na? Basketball, billiards, computer. Kalpasan na, agiinom dan tumatan. Hala, kasanungan ti panagadal na. Ay, day takot nga ti may saparikot ko. Mabaybayan ng ti panagadal na. Gapo iti barkada na. Saan nga mo ni Nanang dagita nga aramidan ni Ivan? Kasaritan ni Ivan, friend. Magbagam ti asawam.
Amangan ngamin numangag na kami ni Nanang. Madanhagan hak. Diyak kaya tamasayang tititad ni Nanang agundaway para kada kami ka ni Ivan. Ay, amukon. No saan kayo makapagsarita? O, di i-text mo siya. Textan ni Ivan. Uno, iti messenger, i-chat mo. Ibagam kan kuana, dagiti saksakitam. Agsarita taman iti nalapat siya na. Oh, apa yung makaungungat ka ngay, Ivan? Kasan, nagado ti Artem. Kunak na importante, dagiti text mo. Sapay nakatatid dog. Inaramid ko tikas jay. Gapotadyak kayat amang nagtinam nga agap-apata. Ken may sapod no matin text ko ama baybay amon ti panagaadal mo. Gapo iti panakibarbar ka dam. Masansan pa yung ti panaginom yo. Agtal na ka. Nakaado ka na. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay. Gapo iti panakibarbar ka dam. Nasursurong pa yung ti kumabil. Shh! Hindi ka kamkamaling nga gipulong ka ni Nanang, ha? Isungarod nga in text ka. Tadyak kayat amang na ti panagrekyarta. Tadyak kayat amasayang ti intad na agundaway tapno makaadal ka. Sa dino ti papanam, Ivan? Ha? Ne, ada kayo gayam dita, Nanang. Wan, itayak pa'y nga adda dito'y. Kat nangag ko amin anag saritaan nyo iti manugang ko. Anya? Inawat ko tinasapa pa nangasawam, kaputa dakat nga ruden sungsong batam kanisina. Pinagyan kayo dito'y balay. Kat aging ga ita, pagad-adalan ka pa'y laang. Iti kasta, makalpas ka. Kat makabirok kanto iti napintas at trabahom, nga iso ti pangbiag mo iti pamilyam. Ngam ti Jack maaklon, kat ti di mo pa nakalpas iti korsom, gapo kadagita nga barkadam. Nanang. Timati, naaramid mo pa'y akabilan ti asawam. Tapno ibagakken ka, Ivan. Uray pitiklaan ko ba? Jak pulos nakaraman iti day di amam. Ita, kinabil mo ti asawam, gapo iti panang bagbaganaken ka? Pasensya kayo, Nanang. Amam mo nakmat siguro, Ivan. Noan niya ti imbagak, aramidak. Ita, agpili ka. Ti panagadal mo, wano ti barkadam. No pilyam ti barkadam. Awanan namnamaan nyo at tulong manipod kanyak. Nanang, agidan tayo ng amangan. Oh, apay ni Ivan. Di mat bakasyon dan? Ay, nasapa rin mo, Nanang. Mapan ka no agi-submit iti resume. Barang maala iti kumpanyang ayan ti barkada na. Isupay ka no ti masweldo na nga uray part-time job laang. Ay kat nasayat nga rod. Nupudno day ta nga imbagam. Ay, nuwan Nanang. Kinapudno na. Umiw-iwas matan kadagi ti barkada na. Masapsapa matan nga agaw awid. Kan saanan nga agin inom. Nasayat ano kasta? Nanang, agyaman akunay kada kayo. No awan kayo. Jaklam mo no anya tinapasamak ka ni Ivan. Naimbaglaangan, anasapaan na palagipan. Sina anak. No kasjay nga da parikot yo. Di ka kumaagduado amang ibaga kanyak. Syakti inayo. Adda aklaang ditoy. Nakasagana amang tulong kada kayo. Ivan, naibangko kunti ka gudwa ti sweldo manipod iti part-time job mo. Nasayat mong karoon kasta Sheena. Talaga kasapulan tatagor ng ken aginot. Nang rona, ket may sapay atawan ti palabsan. Sakbay malpas ti alalak a kurso. Wan nga ron, isungay karkarigatak mo ti makaornong oray sa kabasit laang manipod iti online business ko. Aywan gayam. Inton bigatan ti kasangay ni Nanang. Anya nga ta tinapintas nga irregalo taken ko na. Ay, daw gaya mo na. Naladawak mo ta na nagring. Ada
Damat box itirabaw ti lamisan ko. Anya ngay daytoy. Damat nakasurat. To our beloved Nanang. Happy birthday. Ay na. Nagiti anak ko na ya. Ay, kunaklakit din no nalipatan dan nga kasagay ko ita. Saan ba't gayam? Anya ka taday to eh. Wow! Rilo! Ay na, nagpintas mo tanda ito'y arilo. Ay na. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, Nanang! Agyaman na anak ko. Nang runakan ka, Sheena. Ay na, nakaragrag sa kak anak ko. Awan ti rumbang nga pagyamanan niyo, Nanang. Sakit di ati agyaman kada kayo. Ado dagiti insuro yo kanyak. Asaan nga na isuro day dinanang ko. Agyaman ak. Gapo iti panagayat kan panangaklon yo kanyak akas manugang yo. Ay Sheena balasang ko. Gapo kada kayo amin dagitoy nanang. No saan agapo kada kayo? Saan mat ngagbalin anasaya ti masakbayan mi kani Ivan? Kat saan akto ama uma nga agyaman kada kayo nanang? Adupay dagiti rigat ken panubok a nagdalanan mi sakbay ti panagturpos ni Ivan iti kursona. Ket ita agtallo atawan na metten ijay Dubai kas maysa a hotel manager. Intuloy ko met tinagadal ket kaasi ti Apo agturpusak metten ita atawan. Naragsakak a mangibaga nga iti mabiit ket mapan kami metten ijay Dubai. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Doy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Saan atubang ti kinarigat ti panagbiag tapno maragpat tayo dagiti arapaap tayo. Addamet laeng kada tayo nga agsalukag ken agsakripisyo tapno agbalin a napintas ti masakbayan tayo. Kablaawan ka iti panagbaligim. Alakastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam,
Awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagi ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intaikan biyag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Dexter, Manipod, Probinsya, ti Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Dexter. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti nagasat, naragsak ka na bendisyon nga aldaw, kastamoten dagiti padak anaayat nga dumdumngeg ditoy programa. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Dexter. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Sang kasapol, sang kasakmol laeng ti maberberukan ti inami, babaan ti panakilablabada, ken panaglaklako na itinatnateng. Ubingak pay idi pinanawan da kami ti amami, ngem kabisadok ti langana. Nakiasawa met tinanang iti may kadwa agundaway, tapno ti kunana siguro ket adda katulungan na amang isakad iti panagbiag mi. Ngem dakkel gayam abiddot. Banag ang nagsaksakitan tinakam ko iti amak, ket inkarik iti bagik nga berugak daytoy, tapno balsen ken sidirek iti panangbaybay ana kada kami. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Di mat ko nak nga no kasi nga inom kami kadagiti ko kumparek. Di lang disturbuan. Anay ka. Ipatamtim, Jones. Masaksakitan ak. Nabambanog ang nagtrabaho si nagmalam. Tapno lang nga da ipakan ko ken ka. Ken kadagiti yandak mo. Ang labdam ke dente pagragsak. Ay, gusto, George. Masik ako bamot kanya. No, awanti bagas surwam tiag diskitara siksika. Di ka na pagkatitirsena ni Manang Pileng tapno umutang ka. Saan nga mapangkakaidahin ni Tiyayang Kao tapno dumawat iti kwarta ang nagrigregata? Ha? Hindi utang tayo iti tersena. Sumagyang gaman! Sumungbat ka pa ilaan! Manay, Houston, George. Pangasim. Gusto ko No, sanak lang nga masyan ka na kayo nga giina. Nabayag kayo na pinanawaan. Isasi ka! Masay! Di mo orayan mapunuan na ka nga. Ha? Payalimitom ti makanawa na matayo, nanang. Binugbog na kayo kadimanan ni Tata George. Tangiwat mo, anak ka. Di mo pigsaan. Ang mga lumangag na ka. Nanang. Makaring. Pumanaw tayong aminin dito eh. Panawan tayo ni Tata George. Dexter, anak ko. Saan ka pa'y anak kagradwar? Kan may isa. At dapay dagiti duwang adim. Kasano tayo idaabiakan no pumanaw tayo dito eh. Ang permin arigat yung ni Tata George, nanang. Kasi kayo iti pampamayaan na. Nang runa no kas diyan na bartag. Di na ka di pa kadanagan na nakaw. Kawalak amin arigat. Basta para kada kayaw. Agsardeng aksalangan nga gadal. Agsapulaklangan iti trabaho. Saan? Di mo aramidin ti kasta. Ad-adan adi ka makastrak itinapintas at trabaho.
No saan ka makaturpos, iti panagadalmaw. Basol amin ni tatang daytoy. No saan da tayo kumapinanawan iti? Saan kumamat akasto ti mapaspasaran tayo itarigat? Ay, Dexter, anak ko. Nabayagan na iti apanawan. Nasaysaya at siguro. Nulipat mo ti amam. Addan bukod na a pamilya. Kastamot ka datayaw a pinanawan na. Saan nanang? Jack Tupulos lipatin ni tatang. Numakaurno nga kiti kwartak sa pulot ni tatang. Kat sidirak iti kastaunay. Aging ga makonsensya. Gapo iti panangabandon na kada tayo. Kumusta tirik na yun, Papa? Kastilata ka rin anak. Mariknag inino ti panagkapsot ko. Kayat yung ka diti rumwar dito si Ledyo. Tulungan kayo amapan iti hardin. Tapno makalangab kayo iti presko nga angin. Kabailam ka di iha. Siyempre, Sige man nga rod anak. O sige, Papa. Kumpet kayo iti imak. Tulungan nagpayap bumangon anak ko. Sige, Papa. At titi chinelas yung, Papa. Inayadin nyo nga isuot. Sige, tumakder. Sige, Papa. Kumpet kayo iti abagak. Inayadin nyo lang ang timag na, Papa. Agyaman na ka rin anak. Agyaman na. Gaputasang ka mapambanog ang mga asikaso kanya. Apay ko maamabanugak ngay, Papa. Ipatpatag kayo ngamin unay. Iso ajak Tupulos mabanog ang mga iwan kada kayo. Ken maysa, da kayo ti ama. Da kayong matinangay aywan, ken nang tultulong kanyak idi ubingat. Tapno makapagnaak, saan ka di? Sa bagay, Weniha, kanayon ka pa'y idia ang may patukma. Nagpigsa pa iti sangit mo. Iso nga ita, kayat ko asubadan ti amin a sakripisyo kanyak. Aywanan, kan ipatag kayo. Aging gat maudi nga angas ko, Papa. Adda ka di parikot yo, Mama? Kasla nakaununag mo ti pampanunutan nyo. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti matang nyo. Karen, anak ko. Komplikadon ti marikrik na ti amam. Nakaron ti diabetes na. Stage 5 matan ti kidney na. Naibusan ti urnong mi. Awanan ti kwarta tayo para iti pagpaagas na. Anya nga tano dumawat tayo iti tulong. Ay, aguray ka, Mama. Ado ti makitkitak nga aramidan dagiti dadumay ti social media. Kaya't yung kadita aramidan tayo matikas jay? Kasano nga iti aramidan ta, anak ko? I-post tayo iti Facebook ti ladawan ni Papa. Sa tayo to dumawat iti donasyon. Saan nga ta, anak kababain ti kastang aramidan? Okay lang, Mama. Adumot ti mga aramid iti kasta. Aramidag ti amin akabailak. Tapno laang umatidog ti panagbiag ni Papa. O sige, iha. Padasam nga rod. Barang adamang tad iti tulong. Maasya nakmatan iti amam. Amok amarigregatanan iti kasasaad na. Romeo. Agpulas kan. Ta siguradong agturungan dito iti ambulansya mangsukon kan ka. Anya. Ani ko nakman no. Awalan ti kwarta ako nam. Adda na diskitar ti anak mo. Impose na iti Facebook ti kasasaad mo. Kat kasi ti apo. Adamot ng tad iti tulong.
Isupay lang ti usaran tayo para iti panagdialysis mo. Pakawanan na, Margie. May ramraman ka ni tirigat ko. May ramraman ka iti panagsagsagabak. Gapo ka dagiti nagbaso lang. Di ka agsaw iti kasta. Pinanawa kiti iti pamilya. Pinanawa kita ajak man na nagpakpakada. Gapo ta nagbuteng iti responsibilidad ko kas ama. Ita, madusdusa ako gapo iti biddot ngay naramin ko. Saan? Saan na kasta? Di mo ibagati kasta, Romeo. No, danto man gundaway, kaya't ko kumaida makita. Kaya't ko tiyagkidaw iti pamakawan. Gapo iti panangabando na kadakwada. Romeo Sarmiento. Sarmiento? Aguri ka. Nanang! Nanang! Ada at dito kusina, Dexter anak daw. Nanang! Di ba Romeo Sarmiento ti kompleto anagan ni tatang? Wan, apay ka day. Kita nyo, nanang, oh. Ada nakitak a post iti Facebook. Nakatag iti account ni tatang. Anya da ita. Oh, kita nyo. Isu ka dito, eh? Isu ka din da ita ni Romeo. Dakkel ti nagbaliwan ti langana. No, isu nga agpaiso da ito, nanang. Kaslamat agmanas ti langana. Ken sabalit iniisip ti kudil na. Adda ka no sakit na, nanang. Diabetes. Kani stage 5 iti kidney. Ti amam ka din ngagpaiso da ita. Diyak ano dam mo? Kasapulak nga amuan, nanang. Ayan nga tanngay tinang ibaga amang tad ititulong para kini papa. Sika ka din ni Karen? Ha? Ay, Wan, isyak nga rod. Sika ka diti nag-chat kanya? Owen, siyak ading ka. Kinunam iti chat mo, nga dated mo ang tulong para iti amak. Kasta nga rod. Ang, sakbay na. Mabaling ko kadi makita tila dawan ti amam, idi saan pa'y amasakit? Ha? Apay? Basta. Kaya't ko lang nga makita, noon niya tinagdumaan da itang agsakit, ken tila nga na idi saan pa'y agsakit. Sige. Mabit na ang kitaag dito'y cellphone ko. Nood dapay tiladawan ni idi saan pa'y ang nagsakit. Ah, okay. Aywan, mano kayo nga kakabsat? Siyak lang ti anak dakin ni mama. Adi tiladawan ni papa, idi saan pa'y ang nagsakit. Adi oh. Iso nga paisa. Ha? Apay? Amamom ka din ni papa? Ni mama, mabit na ang ha? Hello mama? Anya tinapasamak kin ni papa? Mama? Karen, anak ko. Tiamam. Kumusta ni papa, mama? Anya ti ko na dagiti doktor. Sigun ka dagiti doktor. Amangan no saanan ngagbayag tiamam. Kasapulan ta kano ti agsagana. Kadagiti sumaruno ang mapasama. Anya? Ayan ni papa. Aday ti war tiamam. Sige mama, mapanak iti ayan ni papa. Sino ka? Apaya nakatakdar ka dita. Pimanawan. Sino da ito'y abarito?
Napan ka iti ospital ko na anak ko. Una na. Kat nakitam ka diti amam. Isu ka di talaga dayjay. Jack nakita. Nga masigurado nga iso dayjay na anak. Diyos ko. Nangig ko ti panagsarita itay ti anak kan ti asawa na. Amangan kanon no saan nagbayag ni tatang. Kaya't mo asawan. Kaya't ko makita ni tatang nanang. Kaya't ko makasangok kan makasao. Tapno si Direk. Dexter, anak ko. Kaya't ko ngay papas ti sakit tinakam ko kan kuha nagapay ti panang baybay anak katakayo. Kaya't ko si Diren. Bugkawan! Kan kaya't ko makita ngagparinto may iti sangwanan tayo. Kat dumawat iti pamakawan. Katagiti nagkurangan na kada tayo. Maamiris naman. Apay akastoy. Apay agsakit matan. Apay akas di matan ti kasasahad na. No namin anok ngayon ulit iti imahinasyon ko ti mapasamak no agkita kami. Si Direk. Ang kaslasaan na mapasamak dahi tananang. Ngamin, nakapsutan ni tatang. Dexter, anak ko. Amoyo? Aging kayta, nasakit pa lang tinakam ko kanitatang. Pirmi sakit tinakam ko kan kuana. Kapoy ti panang baybayaan na kada tayo. Dexter, anak ko. Kagurak ti bagay. Kaputakas lama siya anak kan kuana. Nang runay ti anak. Kaya ti asawa na. Masyanak katakwada. Gaputa marik na damat ita. No kasano tirik na ti mapanawan. Maawatan ka, anak ko. Maawatan ka. No apayakas ta ti marikrik nam. Ngam, anak ko. Siguro, ipagpakaawat ti namarswa kadata. Ngaawanan ti rason pa'y. Tapno agimula kay ti sakit tinakam iti amam. Day tangarot ti jak maklon nanang. Kasano tayo matan? Kasano dagiti nagrigat tayo? Di naman laing maamuan dagiti nagdaldalanan tayo ang idarigat. Amo na dayta, anak ko. Isi huston. Di mon sideran ti amam. Ngamin, sana nasaya at dayta. Makawana mon ti amam, Dexter, anak ko. Papa, nalpasan ti panagrigrigat mo. Sapay ko mata naragsakan no sa dinumantiayan mo. Romeo, ikarit. Agbalin kami anatibkar iti anak mo. Uray awan kan iti danami. Agtalinad lata ti langit mo kadagiti puspusumi. Magipaglading kita. Sika. Pasensyakan. Tadyak matan na kaitad iti tulong. Di nagkita ta. At iti basit nga buli ko. Agyaman kami, Barok. Sino ka kadiitayan? Kuha na. Sa amin anas ka na mama niyo. Tilang may bagak. Sa pala ko matagbalin kayo natibkar. Amok ang naliday kayo ita. Tasan nyo nakadwa ti asawa nyo. Nga mamatiak. Akabalan nyo na ita. Mabitla ang iho. Mama, pimanawan. Nagsingpot matay jayan awar mo.
Siguro, nataymatan tidadakal na mama. Iso ang maawatan na ti pagdaldalanan titan. Iti daydi matlang akan ito, kasla ison ti pan nakawayawayak iti sakit tinakam amarikriknak iti amak. Panagriknak kat naparutanak iti siit iti barukong ko. Adu ti tao kan banbanag, amang pasakit kan makapasakit kada tayo. Ngem ad-adda amasaktan tirik na kan bagi tayo, no agimula tayo iti sakit tinakam kadakwada. Kat aging gaanapnuan iti gura ti puso tayo, di tayo tumatpulos makalipat. Miss F, daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Dexter. Ken ka pagayam, Dexter. Kas kunada itilintag, amin abasol ket adda nakasagana apan nakadusa. Ngem kanayon tayo kumalaglagipen nga ti Dios laeng ti adda karbengan na ang mga ramid iti dayta. Ti Dios to pay mamakawan. Datayon tulakit din a pinarswa na laeng. Di tay agimula iti sakit tinakam, gaputa datayo matlaeng ti marigatan. Ikararag tayo kit di iti Diyos, asapay kuma, taagbaligin to dagiti tattao, ang nakaaramid iti madi kada tayo. Alakastan pagayam Dexter, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.